reikningin. Hér á Ísland að alþjóðlegum griðast að frjálsar fjölmiðluna samkvæmt þverpólitískri þingsályktunartillögu sem lögð verður fram á Alþingi á næstu dögum. Einn af stofnendum vefsíðuna Wikileaks telur líklegt að erlendir fjölmiðla setja upp starfstöðar hér á landi verði ályktunin samþykkt. Höskuldur Kári Skram veit meira um málið. Þingsályktunartillagan gerir ráð fyrir því að Ísland skapi sér afgerandi sérstöðu varðandi lögum tjáningar og upplýsingafrelsi. Tillagan hefur þegar vakið mikla athygli erlendis og hefur töluvert verið um hana fjallað í erlendum fjölmiðlum. Fjölmargir erlendir sem og innlendir sérfræðingar koma að gerð tillögunar en 15 þingmenn úr öllum flokkum nema sjálfstæðisflokknum hafa þegar lýst yfir sínum stuðningi. Þingflokkur sjálfstæðismanna mun taka afstöðu til tillögunar á morgun og þá þykir líklegt að fleiri þingmenn bætist við. Birgitta Jónsdóttir, þingmaður hreyfingarinnar, er flutningsmaður tillögunar. Það er annað sem við erum að leggja til að taka góða löggjöf frá löndum sem hafa sannað sig eins og í Svíþjóð og í Belgíu og Bandaríkjunum og er annað endurvinnaðu inn í íslenska löggjöf og búa til heilstæða löggjöf. Setja á sérstök lög til að venda heimildamenn og uppljóstrara. Meðal annars er gert ráð fyrir því að það veri gert refsivert fyrir blaðamenn að greina frá heimildarmönnum. Þá lagt til að lögum samskiptavend og vend milliliða verði endurskoðu sem og lögum réttarfarsvend til að verja fjölmiðla gegn málsóknum öðru manna. Einn af stofnendum vefsíðunar Wikileaks var staddur hér á landi í síðustu viku til að kynna tillöguna. Hann segir að fjölmiðlar eigi það til að stöðva birtingu frétta af ótta við málsókn. The greatest danger now is this erosion of journalists' profitability to publish through legal costs. So we see this all over, especially in countries like the UK, where the threat of a lawsuit is enough for a major publication like The Guardian to pull material that it has published from its archives. Lagt til að frönsk lög vernd gagnagrunna og safna verði tekin upp hér á landi. Lögin taka til birtingar á efni á netinu. Ekki hægt að stefna útgáfu fyrirtæki ef efnið hefur verið aðgengilegt á netinu í meirinn 2 mánuði. Þá verður komið í veg fyrir meiðyrðamálaflakk með sérstökum lögum. Slík lög hefðu til að mynda gert Jóni Ólafssyni, aftatamanni, mjög erfitt að höfða meiðyrðamál gegn Hannesi Hólmsteini Gissurarsyni í Bretlandi. Ennfremur lagt til að lögum upplýsingafrelsi verði endurskoðu til að tryggja aðgengi fjölmiðla gögnum frá stjórnsýslunni. Það er talið að fjölmiðlarnir hafi brugðist okkur, hafi verið einn af stólpunum sem brugðist okkur til þess að fyrirbyggja þetta hrun. Þannig að ég held að það sé alveg ástæða til þess að við skoðum hvað við getum gert til þess að styrkja bara lagalegt umhverfi fyrir fjölmiðla á Íslandi. Flutningsmenn tillögunnar leggja ennfremur til að stofnuð verði alþjóðleg verðlaun sem kennd verði við Ísland. Verðlaunin verði veitt þeim sem þykir hafa skarað fram úr hvað varðar vend tjáningafrelsis ár hvert. Verði tillagan samþykkt þykir líklegt að erlendir fjölmiðlar setji upp starfstöðar hér á landi. So I have spoken to people in the ISP industry and major media organizations like The Guardian and the Associated Press and they are very concerned about being sued for their investigative pieces. And so they are looking for a place to move the investigative arms of their organizations to so they can safely publish that material on the internet. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir lágmarks kröfu að fólk verði vista á spítala í að minnsta kosti 2 sólarhringa eftir sjálfsvígstilraun. Það eigi að vera útilokað að fólk í sjálfsvígshættu sé að vísa frá. Helga Arnardóttir. Ingibjörg Helga Baldursdóttir, móðir 21 árs pilt sem fyrirfór sér fyrir 2 árum, sagði í kvöldfréttum í gær að geðheilbrigðiskerfið hefði mátt standa betur að málum sonar hennar eftir að hann reyndi fyrst að stytta sér aldur. Þá vildi hún að hann yrði lagður inn, en samkvæmt mati læknis var talið í lagi að senda hann heim daginn eftir sjálfsvígstilraunina. Hann var dáinn 2